Binhing palay digital app piglansar kan PhilRice para urog na matabangan ang mga paraoma sa paagi kan online. Magkakanigong impormasyon asin mga giya sa epektibong pagtanom nin paroy, mas marikas nang makukua. Ang iba pang detalye aramon ta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Kate, apwera sa mga makabagong makinarya asin teknolohiya sa pag-uuma, pigtutulod man kan Department of Agriculture na makasabay sa digitalization ang mga paraoma. Kaya komo parte kan Rice Farming Modernization and Mechanization Program piglansar kan Philippine Rice Research Institute and Binhing Palay Application. Kasabay kan implementasyon kan mga programa kan Department of Agriculture Bicol, Philippine Rice Research Institute Region 5, asin iba pang katabang na ahensya. Sa indama na pigpapabisto sa mga paraoma, ang Binhing Palay Digital App. Digdi mahihiling ang magkakanigong impormasyon, dapit sa labis 6,000 naman iba-ibang variety nin paroy sa nasyon, ano ang mga katangian kaini. Sa inalugar asin klima ini pwedeng itanom asin iba pa. Igwaman in video asin audio clips na nagpapaliwanag kan mga dapat gibuhon, pati na ang mga panundon para sa mas epektibong pag-uuma. Miskiyaon sana sa residensya ang mga paraoma. Pwede nang maadalan ang sa indang game plan para iwas lugi sa sunod na gusi. Itong app na to, once downloaded sa cellphone natin, kahit wala kang internet signal, pwede mo siyang magamit. Kompleto po yung information. Para sa 72 anyos sa si Tatay Leonilo kan Barangay Bulawan Jr. Lupica, Camarines Sur. Mantang magayon na inobasyon ini, bentahe man giraray ang may personal na nagsisimbag sa iyang mga hapot. Taigwa man digding nagkukwent sa DE, na nadyan ako. Ang kunang kaipuan ko na, sabi ako sa iya, madaling makua ang kaipuhan. Ang 62 anyos na si Tatay Renato, aminadong masasakitan sa online app, tinulita di man siya gayo tatao sa cellphone. Alagad bukas man subuot siya na porbaran ini. Arog sa aki ko may mga cellphone man. Pwede sigurong makanood man sinda mag. Sigun sa PhilRice Bicol, daiman talaga gabos na paraoma makaka-access kan Binhing Palay app. Alagad yaon man ang mga aki kaini na pwedeng magpurbar asin makakuanin mga kaaraman na makakatabang sa pagpadagos kan napunan kan sa indang mga magurang. Kasabay kan pigtutulod na digitalization, Kate, hagad man kan mga paraoma nalugod di man paglingawan kan mga ahensya de gobyerno ang iba pang mga agyat na pigaatubang sa sektor kan agrikultura urog na kan mga paraoma na dapat pang tutukan asin masolusyonan. Kate? Alright, Jos Mabalos, Jessica.